Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Pkalangkapn akn rkano aya a langon a manga pagari akn a manga Muslim. Na sakn na iso ari niyo a si Nurhan, giyangkai so pamamolong a pgtak ini Ahmad Nur. Ino niyan oto pnggolawla giyangkoto a inipamostiyan a giyangkoto a pnggolawla. Taman sa giyangkoto a manga galon, odi na piyakirinarinagi na giyangkoto a galon a kapslan iyan on. Sadn sa galbk o taw na di niyan mapagma. Giyanan a Ahmad Nur a mibto a tiyan iyan a pimorkaan o Allah, na kna ba nan skaniyan alim. Ka pkn iyan so sap o pagari niyan a Muslim. Ino ko ptharo a pkn iyan so sap o pagari niyan a Muslim? Bayanbayanan iran a siran anan a manga ulama na sii kiran pkneg a sapngi ngka so paawing o pagari ngka a Muslim, ka pikisapngan mambo o Allah so paawing ka sa doniya na aya mala na sii sa alongan a maori. Na ska Ahmad Nur a binslig a di sabot a Buda, na di nga di kasapngan so paawing o pagari ngka a Muslim ka di nga pn ipag-live ago di nga di pamakiilay sii ko madakl a taw. So Nabi sallallahu alaihi wasallam na kna ba niyan galbk i ba di pamisbuk, odi na ba di pag-video, odi na pag-live, na adn a mailay niyan sa Facebook, na aya niyan tintngan, na ska, na mailay nga sa Facebook ka nan, account ka nan, na somagad rka a manga taw a di ti-TikTok, apiya si Super Mangga. Na miyadawit ka a modol, na datar o giyanan a modol ka, na modol patrol anan, na modol ka nan. Way. Giyanan a di nga di nggolawlaan na datar anan o kalalalongan anan a di dn anan mapiya a giyanan a soon ka a di nga di mag-live. Na aya bs a inipag-live ka na giyangkaya madakl a taw na di nga di kti. Samanan na di dn anan a bali o piyanambayangan ka. Way. Apiya bo na piyanambayangan ka na miyakasanggibo ragon a miyaparang sa miyakaisaisa ka. Sakn bs a itiyolik ka sa saisa ini ingd. Ino nga matotolik? Ba nga pkakana. Na ba man mapita na pkongor ka a tamok. Ba na kinowa ko rka a tamok a da ko bidi. Na di ngo di ko nga totolik ka. Ka kna ba ko di TV na di ko nga di TV. Taros a di ko nga pn ipamost. Ska na alim ka na di na okd ka alim. Ska so alim a pd dn ko kolog ko apoy ko naraka jahannam. Ka kadakdaklan a alim na mala a pakaiza on. Way. Ino mala a pakaiza on? Ay pkaiza rka na so pamilya ngka. O. Pagipatan ka so pagipatan ka. Na ska na di nga kipatan ginawa ka, aya di pagipatan na so isa ka pnginawa. Aya nga tiyolik. A taman sa giya pamamolong sa taga marogong na tiyolik ka. Na kataya sakn man i tiyolik ka, mimbto a tiyan ka, pimorkaan ka o Allah. Aninta ska Ahmad Nur, giyanan a di nga di nggolawlaan na ikamorka rka nan o Allah, ka ska na modol ka na modol a babay, na pimorkaan ka o Allah. Opama ka srati na ba dn makokormo a poro a modol ka. A da da po ana o tga giyanan a ombonombonan ka. Ino bs aya, aya na pnganeg ta sa Facebook. Pngailay ta sa Facebook na giyanan a miyakadakdakl a pkhailay akn na ska bo kon i alim a miyakatolitolik. Miyakatolitolik. Ino oto miyakatolitolik? Na kay bnar ka pkhailay ta dn ko tanda. Pngailay ta sa video niyan a miyalangon a taw na tiyolik ka. Ino oto, ino ka kaalim? Kna ba ka alim ka, maalim pn anan a otak ka. Na alina nga so otak ka, na go ka panabosabot ka, miipikir ka anan a iblis. Bnds ka so alim a di siyabo. Tabi bo makasanggibo ka, bnds ka so alim a di siyabo. Bnds man anda ba iniilak ka. Na giyanan. Di ka di mamag-live sa da kipantag iyan. Sakn na imiyatonto na inipag-live ka. Na bnds ka ini pman a imiyakasiyabo a alim a binslig a di sabot. Tanodi ngka. Aya man a kasrati ngka ko kapamamolong akn na kapanakoto, na o mailay o mbala a mata nga. Kiyamasaan ka. Na kagiya da nga mailay. Ka sii bo sa Facebook na aya saratan ka niyan sa kapanakoto, manga kapanakoto. O mailay o mbala a mata ngka. O mailay o mbala a mata ngka, a ka marata a galbk akn iyan, na mapakay a tharoon ka a kapanakoto, kapakay a sapar ka na kagiya. Apiya so along-along ka na di ka sii kailay. Oway. Na ino, Ka katawan akn so darpa ka, o katawan akn so ingd ka ago so katatagoon rka. Na sadn sa katonaan ta na ltn ko ron o tkanan. Ka pakikmo akn rka a giyangkaya isa ka bangkong a garan. Angkanan ka patayin. Ska na alim ka na bnda ka boborawisan. Da ka pman aya makaotang sa knk ka. A kiyambtoy rka a pimorkaan ka. Sa mida ka alim. A kna ba ka dn anan a alim. Panabosabot ka. Na go ka pliliwanag, ska na aya na di nga di matero sa giyanan a manga video nga na langon kalandandongan a di mapiya. Dapat na pag-live ka, na mapiya pag-live ka. O ba giya sakn ini TV nga inipag-live ka. Na kna ba ko kaangti, na ska na kaangta nga rakn. Na ino ka rakn bs i kaangti? Ha? Ino ka rakn kaangti? Ba nga inipagakana. Apiya langon a taw na somiyolod ko naraka. Na ino mambo ka aya bo pkasold sa sorga na giyanan a Ahmad Nur. Ka skaniyan i tiyarima on so pangni niyan. Bnda giyanan a kapag-live ka na, kapagmbogd pn anan a psoon ka anan. Aba niyan misi makaalima di mag-live. Na tapos na mapag-live na inintiyodak so pd iyan. Na bnda anan a alim. Aya katatawi sa alim na aya totolongan iyan sa gagawii doon na so Qur'an iyan ago so kitab iyan. Na giyanan di ka inintotolongan iyan a Facebook iyan ago giyanan a account ka. Na ino man i somagad rka na intiyolik ka. Somagad rka so manga post a di mamamolong na tiyolik ka. Kataya sakn man i miyatoontoon ka tiyolik ka. Ala, na makapsangatan sa basa. Ha? Di ko nga dn magaga. Oway. Ta, sakn na aya di kn ipamolong na so Qur'an. Na ska na siyaratan ka dn a kapanakoto. Oway, na piyamakiilay ngka sa video, piyamakiilay ngka sa miyadakl a taw, mimbtowa tiyan ka, a piyagotas ka, anin ta ko lotel a di ka dn makasalikd. Oway. Tomaa ba ka dn miyatay sa ototan i ina ka. A miyaopak a olong ka na tininggs ka, a mimbtobtowa tiyan ka. A ba ka bo potos ako kimon ka. Giyanan man a biis ka a ba dn misasayod. Bantogan ka, tig ka o ba ka kiyatay di. Bontal ka a laid ka o miyagikokan, a lagid ka dn o amo. Laid ka dn o baboy.